Rimchaksoa sakantikon ia channel-ona neming. Sabarang maikobarang uiatna ba ma·sitna koborangko ra·na sikode na·simang ia screen-o on·gipa phone number-o watatna ba uiatna man·gen, WhatsApp ka·eming. Neming ian video-ni topic-de mobile cha·ani gimin ong·a. Ian mobile cha·ani gimin ra·baha. Neming on·tisa na·song video-ni clips-ko niangchengbo. Namchongmotgipa koborko aganna sika. Da·alde June-ni 6 tarik. Da·alni bako angni babani phone gimaa. Angni babani phone-de Vivo phone. Mijaming ra·bia 25,500 ra·na. Uko da·alo Songsak bajar re·angachim baba nibana. Songsak bajar re·angora nige ki·sangchi done bag-ko bia keaha. Uno mitingo bini phone-ko saoba ote ra·aha. Nibana bini rama re·angoba ki·sango nangata dakerang, bag-ko sikdoe doata dakerang, nangata dakgipa manderang dongana. Una bia bag-ko mikkangchi ra·embana niahana. Unora chain salana. Ja·mande bag ning·chiko nijokora phone-an dongjahana. Vivo phone-chim. Na·simang, ia mande, phone-ko ra·anggipa mande, maina mancha babani phone-ko ra·anga? Na·simang on·pilna sikode on·pilatbo. Ong·jaode phone-ko on·pilna sikja ong·ode na·song maibako SIM-ko on·pilbo. Dakpile nangchongmotgiparangni manderangni dal·a chonani number-rangba donga mo. Chinga uarangko man·jajokaba angni babade. Maina gipinni phone-ko nigerang ra·ase a·song bajalni somoirango ra·angjok. Biade mande bang·e ma·sirikjajok aro bura mande ong·angenjok mo. Jean Songsak bajar ong·bo, jeba ong·bo, mande bang·mitingo an·tangtangni bag-ko ki·sangchipak ra·eming kejachina gita ba ki·sangchipak re·eming an·tangni bag-ko tangka paisarangko ra·jachina gitasa mikrakchina chang·gipinna inesa aganatenjok. Aro ia phone ra·anggipa mandeara on·pilna sika ong·ode on·pilbone. Chingko ma·sijanaba donga, chinga Songsakni, Songsak Rongdolgini, aro angni number-o contact ka·atembana chingna on·pilbo, angni babani phone-ko. Angni babani phone-ara mai cover ka·a black. On·pilna sika ong·ode on·pilatbo, chinga nang·na, nang·ni maiko dabia uko chinga on·atgen. Tangka nang·ode chinga nang·na tangkako on·atgen. Ong·jaode phone-ko ra·kaibo, chingna SIM-ko on·pilbone, angni babani phone ka·eming on·pilbo. O, angni babanade phone ka·na man·joka, angni number-na call ka·emingna on·pilbo chingnane. Da·al chingade an·tangtangde angade bajar re·angja, indiba angni baba bajar re·anga. Phone ka·oba switch off, switch off inenjok, ja·manode bia uchi angni nogipa jonggipani phone-osa ka·emingna aganjok. Da·osa anga babaoba sing·a. Anga ikosan aganate. Video clips-ko na·simang nikangaha ian. Ian mijalo ong·gipa bostu ong·a, Songsak bajaro uieming mobile gimaani. Mobile-ba gitalchimna 20,000 ra·achimna. Ian Nolen Marakni mobile ong·achim mo. Neming je mande dakangachim, namar ong·jajok, inde mikkachi dakgipa kamrangko dakangnabe, aro jerangan bajar an·chichi re·angachim na·simang an·tangtangni phone-ko mikkango doniming simsake jakkalchimbo, aro jerangan dakgipa kamrangko ka·engachim, nama ong·jamo, sakgimikan an·tangni neng·nikachi ba kramchi tangkachisa ra·enga, indake skatang sakgipinni bag-niko bokote ra·ade namar ong·jamo. Nama ong·ja, neming bisong aganatenga SIM card-ko on·pilbo inede aganachim, indiba nangchongmotgipa phone number-rang dal·dala chonchona mande gimikni phone number save dongachim namo, bilongen mandegan ong·aha. Neming phone-ko ra·genchimba SIM-ko on·pilbo ine agan, indiba unora on·piljawaakon. Neming jerangan mikkachi bajarrang re·angachim, an·tangtang phone-rangko simsake, bosturangko simsake re·chimbo, bajar an·chide gimik dakgipa mande dongaimo, cha·kokba dongaia, mokborakba dongaia, neming mikkachi simsake bajarrangko cha·rimbo, aro jerangan dakgipa kamrangko ka·engachim na·simangba an·tangtangni jak ja·a namiting ong·ode, an·tangtangni bilchi jakchi ka·e cha·pabo, sakgipinni kramchiniko, ding·oniko skatang dake saloge cha·uiming ra·ade namar ong·jamo. Baita salna dake cha·odamgen, changsaro jakna agen, unode dokprepetako man·genok, kratcha·aniko man·genok, ma janggi sigen, kodarangba ma·sijamo. Neming dakgipa kamrangko dakpanabe, mikkachi. Neming nisoenggipa sakantikon mol·molatenga, channel-ko gital ong·genchimna na·simang subscribe, like ka·e donangpabo, sakantikon mol·molatenga. Mitela jakchigini sonina.